Dear Mr. Longley. Sa dino ti kahit mapapananta. Apaman amalpas ta amangan, han. Awan mo itong tiyamok apapanantahan. Sika amangan no da kayat mo apapananta. Awan mo tiyamok. Di na magkalaang no da kahit mapapananta. Tano awanin, mabalin kan nga itulod iji balayo. Itulod na ko lang aruda na paman amalpas ta amangan. Kaya't kumatantiyagin na. Kagay so na day off ko. Okay, sikati makamuhan. Ayam no siyak, maboring ak may sa iji balay. Sa dino nga rin ti papanam. Mapanak iti gym ni Jan. Idjayak ngagpalabas iti oras. Amang anong kayat mo ti umay? Anya nga iti aramidak ijay. O di buyain na kagay ay ayam. No apay ngamin nga awan hilig mo nga gym. Ay, awanan sa pulag iti bagig. Imbis nga agbanugak iti gym, agi na naaklaangan para iti trabaho manen inton bigat. Okay. Saan ka apilitan? No saan mo akayat, han? Oh, bro. Imbag man ta nakadagas ka dito'y gym. Kunak man no adda dahit yu kan ni Mercy. Intulod kon, bro. Awan mat kanon ti kayat na papanan. Kayat na kanon ti agina na. Ay, apag iso. Kurang ak ita iti instruktor. Sana makastrak ita ni Joey. Si kaman pa nga ron ti kasukat na. No problem, bro. Oh, adda Niluela. Si kapay lang nga ron ti agbalin nga instruktor na. Ha? Makamukan kan kwa na. Sure, bro. Hi, siyak ni Jay. Siyak pa lang ti agbalin nga instruktor mo ita. Absent ka nung amin ti instruktor mo. Hi, siyak mit Niluela. So, agi-stretching ka pa'y. Sakbay amang rugi ka. Okay. Mabalin ka di ti agdamag. Anya? Apay akayat mo ti ag-gym. Anya ka kadi. Instructor ka. Amumon ti sungbat day ta adamag mo. No para kanya kamin. Perfect matan ti bagim. Siyempre, kasapulan mat lang. Gaputamang mangan tayo mat ni Harod iti inaldaw. Okay. Mabalin ka di nga lakti number mo. Sure. Loko ka talaga. Di ko nam, Jack nadlaw a kursunadam ni Luela. Ibalatom kanya kon, bro. Inalakti number na. Sigurado asya kon ti agbalin nga instruktor na. Imbagakan ko na. Nga i-text na tunggal umay ditoy. Ay, sika talaga. Irugim man ti ugalim ako nak. Ang kasanon ni Marcy. Collect and collect. Then select the best. Kunada nga rod. Ay, sika. Ang mga nusikanto ti agsangit. Oy, seryoso ka iti day nga ibagbagam? Ha? Ay na. Patigmaan ka laeng. Sika nga min. Impamay samon ti amin mo iti asawam. Amom. Babaero akmat idi. Ngam idi na am mo kon ni Claire. Impamay sakon ti amin ko kankwana. Jack manam mo, noon niya ti nakita kankwana. Basta, mapadasam tumot siguro. Numam mom, ti babae akap-kap na kam. Amumon, nga iso ti kayat mo ang makadwa iti tong palbiag mo. Kasta? Ngam no ita, awan pa'y iti panunot ko ti mga sawa. Una, bro. Tasaan mo pa nasarakan, ti kap-kap na kam ababae. Nagyaman na sinang bata na kadagos, Luela. Amumat no kasano ti panaggustoken ka. Basta siguraduam asaan nakla ang aluklukwan, ha? Siyempre, apay kumalukon ka nga eh. Basta ka sa pulak tiyag, Jim. Adda ka kanayon iti Jim tigayem mo, ha? Mabalin ka di atunggal Sabado ti ipapanta. Tumultulong ak ngamin ka ni Papa iti negosyo mi. Mabaybayak pa ikit din. Kanayon nakapagungtan ni Papa. Okay. Basta kayat ko, tunggal Sabado, adda ka ijay, ha? Wen, promise. Apay nakaawag ka, Han. Amo mata day off ko ita. Rumorta kumahan. Ay, wen gaya man niya. Pasensyakan, Han, Nalipatak mo tan a day off mo ita. Siga talaga.
Liplipatan naksamutan. Sa dino ka digayan mo ita. Adak ita dito'y opisina. Agpakadaklatan kini papa. Sa dino ti kahit mapagkitaan ta. Iti sigod latan. Makal daw tangaw mo na. Kalpasan na, ada kayat ko pagpasyaran ta. Okay. See you, Han. Kasapulan ka dito'y opisina, iho. Saan ka kumapumanaw? Papa, importante ti papanak. Iso apasensyakan. Da kayo pa lang ti makaamo dito eh. Amok a babae manen ti kasabat mo. Apay nga minasaan ka pailang ang mga asawa. Iti kasta, agtalnakan, kan makatulong kameten dito'y opisina. Dumteng tumat lang dayta, papa. Ngamno ita, awan pa'y planok ang mga asawa. Kasta, awan pa'y iyamamum kanya kakayanayat mo. Papa, numabirukak ton ti babae akap-kap na kak. Yamamok ton kada kayo. Han, nabayag mo dun nga gayan ayat na. Ngam aging ga ita, dinak pa'y inyam amo iti pamilyam. Madanong tulap ta dayta agundaway, Han. Ngam saan pa'y lang ita? Saan pa'y nakasagana? Apay ako namasan ka pa yan nakasagana. Ado pa'y tinaskan nga dalak iti opisina. Busy akpay. Ken jak amo. Nanyan to ti reaksyon ni papa. Nga dayam amok akayan ayat ko. Mga ano ibaga na laeng ajak kabalan abyagan ti pamilyak. Kasta ka di. Sige. Basta, adaak lang nga gururay kan ka, Han. Awan ka diti papanamita, iho. Awan, papa. Iso asumuro ta kada kayo di opisina. Nasayat mo't nga runo kasta. Ngam saan ka na sumuro ti di opisina ita. Urayam ti isasangpat ti may sa kadagiti agabang iti boarding house tayo. Urayam, kat sika ti mangisuro iti kwarto na. Okay, papa. Anya tinagan na? Esther kano. Ag-review para iti board exam na. Okay, papa. Urayik nga raw. Siyak ni Esther, Manong. Kung ti amayo, da kayo kano ti adda ditoy. Iso adda kayo ti pagdamagag. Ay, wen. Siya nga ron. Oh my God. Tay surok ti silid mo. Ito iti kwarto. Anda amin nakasapulam dita. No anda pa'y masapul mo, ayaban naklaeng. Agyaman ak, Manong. Mabit lang ha. Ited ko ti number ko ken ka. I-text na no anda pa'y masapul mo. When no adda damagem. Agyaman ak, Manong. Nagpintas ni Esther. Ken ubing pa'y ama ikumpara kanya. 21 na lang. Idinto ta 28 kon. Naisurok mo't nga ta amin na namasapol na. Nagrubuhat akong tarumara kon. Nada nag-text. Esther. Manong, sa dino ka diti paradaan ti jeep mga agpataw. Replyan. Damagak, no kayat nati gumiddan kanyak. Total, rumarak matlaang. Dito'y abanda ti paradaan ti jeep. Asidaglaang matapagnaan. Okay, Manong. Sa dino ka diti papanam. Adala ko magatangag akasapulak. Anya ti katangal. Sa dino ti pangidisagak ken ka. Grocery, school supply, hawen no palengke. Iti grocery laangan, Manong. Ket, amom ka din ti pagluganam nga gawid. Wen, Manong. Mabitlaan. Si Kamat Gaya, Manong Jay. Anya ti masapul mo? Prutas para ken ka. Ay na, agyaman ak ha. Talaga ka di nasingpot ka kadagiti amin nga agab-abang kada kayo, Manong Jay? Depende. No kursonadak, nasingpetak. Anya? Apay nga gisem ka. Ay,
Amangan no kayat mo ti sumrat. Kayat mo ti agkape? Siya klangan ti mangyag iti kape. Amangan no saan mo pa yan naramanan ti kape abarako. Ha? Anya day jay? Makitam. Mabit lang ha. Mangalak. Urahin na. Kanayo namatan ti mapan iti kwarto ni Esther. Ang mga no makadisturbo ka matan. Ni papamet. Adamot pamalubos na. Kursunadam ka din ni Esther. Naragsak a makisarsarita kan kwa na, papa. Ngam apay akas lang mabainak nga agaram kan kwa na. Anya? Kasla sana nakapapati mat day tangay bagbagam. Ubing ni Esther amay kumpara kanyak, papa. Diyak kayat alukuan. Nangibaga nga minalukuam. Ako papa. Kayat ko ni Esther para kan kaiho. Nadaya wa kasarsarita. Kan manipod nagyan ditoy. Diyak pa'y nakita ang narabyan na nagawid. Saan akas kadagiti daddu mga agababang. Akanayon da marabyan nga agawid. Day tamat nga ron tinadlaw ko kan kuha na, papa. Sana man nagpasyar a babae. Kayat nalatan ti agkulkulong iti kwarto na. Kasanungay, Manong Jay. Agpakada akon. Agyaman iti manu abulan a panagyan ko dito balayo. Dandanin ti papan ko iti Manila para iti panag-board exam ko. Good luck ken ka. Agan anat ka kumakanayon. Agyaman ak. Sapay kumatasan ka amang liplipat. Sigakit di Manong Jay. Saan kanto amalipatan? Ha? Taapay mat. Gaputa gayatak kan ka. Apay nga italang apumanaw akong ti panangibagam iti dayta. Kanayon nga na mauna anak iti bain. Amom ka di, Manong Jay. Iti mano abulan a panagyan ko ditoy. Natnagmat tiriknakkan ka. Ha? No kasta. Adamat riknam kanyak. Dayta ti agpaiso, Manong Jay. No kasta. Urayak ti panagsublim. Apaman amalpas ti exam mo. Agsubli ka ditoy. Ditoy mo nga urayan ti result ti exam mo. Di kagdanag. Saan min nga ipaabang iti sabali da ito'y kwartom? Apay nakipagkita ka kanyak. Adda ko man napatig nga ibagakin ka. Anya dayta. Uray siyak, adamat ibagakkan ka. Sige. Sikanti umuna. Ladies first, ako nada. Aglinipat Tanjay. Pasensya ka na. Nakabiro ka kun iti lalaki ang nakasaganan amang ikasar kanya. Saan kita kaslakan ka? Ajak amo no kaano ka ang makasagana. Anya? Ita, anya mati ko na mga ibagam kanyak. Awan. Saan nalaskan? Naragsakak para kan ka, Mercy. Kat sapay la kuma. Tanaragsak kan to iti sidong ti lalaki a napilim. No kasta. Inunaan na ka nga road, bro. I-break mo kuma. Ang nakasagana mat gaya man amang i-break kan ka. Loko ka. Apay nga rod akatawa anak ngay. Ay, it's a tie, bro. Niluela langan ti problema, bro. Kaya't kumatan nga i-break. Talagan saan nabiro ka mong tikap-kap na kama, bro. Hawan, bro. Ni Esther ti kayat ko ngay kalaysa. Ala, good luck, bro. Anya ti ibagam ako naman. Luela. Pasensya ka la kuman. Ngem, kaya't ko naput din ti relasyon ta. Anya? Iti anya aga po. Ada ka din nagbasulat. Awan. Siyak ti ayang ti problema.
Anya ti kayat mo asawan? Saan kan nga ay ayatan? Anya, kayat mo asawan? Nakariing kalatan asaan nak nga ay ayatan? Pakawanin na ko ma, Luella. Imposible apot damlatan ti relasyon ta. At ay talaang tirason mo. Imposible nga awan kasukat ko di tapos. Amom ka di nga dan boyfriend ko, sakbay anam-amo ka. In-break na, kapulaan kan ka. Ita, kastoy lang ang taramidam kanya. Sorry. Jack nagayatan dito yan napasamak. Sige. Awan maaramidak no saan na kun ngay ayatan. Ngam daytoy titandaan. Nasakit tinakam ko iti daytoy nga inaramid mo kanya. Mariknam tumet noon niya ti impariknam kanya. Makonsensya ak matan, bro. Ngam awan maramidak. Ni Esther itan ti ay ayatek. Kat Jack kayat alukwen. Basta agbaliw kan, bro. Husto ko man ni Esther. Saan kan amang loko iti babae? Narigat matlang, bro. Saan mo nga amuti kunada akarma? Wen, bro. Ni Esther ti babae nga ikasarkon. Ay, kaasimat ni Luella. Amang anusaanan nga umay dito'y Jim Dayjay. Sapay la ko ma. Tamakabirok to iti lalaki asaan akas kanyak. Kumusta ka, Esther? Saan ka di pa analpas ti exam yo? Pasensya kan, Manong Jay. Ngam, nagsinublan kamin iti kaayan-ayat ko. Ay ayatak pa ilaang ni Robert. Boyfriend ko, manipod second year college kami. Nagkita kami dito Manila. Kat isupay laang ti ipit-pitik ti puso. Anya? Sorry. Saan na kun nga urayan? Agyaman naklangan iti amin. Bye. Anya daytoy na mapaspasamak. No kaano seryoso akon iti babae. Kastoy met tinapasamak. Apay ngay. Nasaktanak unay iti dayta napasamak, Mr. Lonely. Ket nakunak iti bagik, anakarmaak siguro. Tuy pagayam mo, Jay. Agyaman pagayam Jay iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, agsingsingpet kan. Saan kan nga agkolekta iti babae. No agarem ka manen, siguraduam nga isun ti kayat mo nga ikalaysa. Saan mo nga urayen amaladaw ti amin, saka agbalbaliw. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Jay, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Kumusta tinagaplayam at trabaho, anak? Naawat ka kadimot laang. Una nang, pagsayaatan na, taasidiglaang dito'y balay tayo ti balay da Madam Sandra. Iso asa anak to amarigatan. Ano, Sam, anak? Iti kasta, makalpas ka iti panagadal mo. Talaga asaan kon akabaulan ti agtrabaho iti nadagsan. Iso apasensyakan. Okay laang nanang. Saan na bale? May salaangan atawan, agradwar akon. Idaw-dawat ko, asapay ko mata makagradwar ka, anak ko. Iti kasta, saan kanton ang maipada kanyak, nga awan na ragpat na nga adal. Talagang agtrabaho ka? Tapno maituloy mo ti agadal? Uwanan daytoy laang ti pamuspusan.
tapno makapagtuloy. No, dala ko mamay tulong ko ken ka. Tapno saan kan ngagtrabaho? Saan nakakasyan yun? May mayat matlaang. No nagrigatak ti pananggunod ko iti baligik. Imbag no saan ka marigatan iti panagadal mo? Kabailak daytoy. Awanin sa bali apamuspusan, tapno makaturpusak. Ngem, ibagam lata no kasapulam ti tulong ko. Basta ka ba alaklaki di ngay paay? Ipaay ko, Jessa. Hay, si kagayam ti bagbaga ni mama. Ngagtrabaho dito yung balay iti Sabado kan Domingo. Wan, sir. Siyak ni Jessa. Adda ka di ipaaramid yo. Awan, mat. Ituloy mo latan ti aramidam. Okay, sir. Agad-adal ka? Wan, sir. Anya ti course mo? HRM, sir. Anya ayir kan? Graduating, sir. Good. Imbag man. Takabaalam apagiddanan, ti panagtrabahom kan panagadal mo. Kasapulan, sir. Awan ka di dadakkel mo? Nabayagan anatay ni tatang ko, sir. Ninanang ko, saanin ang makatrabaho iti nadagsan, tadda sakit na iti puso. No adapan nakabalin na, Jessa. Saan kan nga agawid iti balayo ita arabi iti Sabado. Iti kasta, maaramid mo anasaya at ti trabahom. Kan masapa ka nga agluto inton bigat. Wan, madam. No day tati ko nayo. No ada assignment mo iti pagadalan nyo. Itugot mo. Tadito'y mo nga aramidan iti rabii. Wan, madam. Kasta talaga ti aramida. Ala, saysaya atam ti trabahom. Aywan, nakitam ka din ti anak ko. Wan, madam. Nakisarsarita itay kanya. Okay, nasayaat nga rod. Sige, sumre ka kon iti kwartok. Takayat kon ti aginana. Rabiin, apay asaan ka pailaan nga maturog. Anya ter aramidam dito'y balkon. Sa anak pa'y ang makaturog, sir. Agpapaangin aklaan. Uray siya, sa anak ka makaturog. Iswakayat ko ti agpalabas ti oras dito'y. Amang ano kayat yung nga itimplaan kayo iti gatas, sir? Mabalin ka di? Wala, sir. Alaman nga rod. Sumurot akon kan kay kusina. Ijay ta nga ituloy ti agistorya. Kumusta mo ti umuna nga aldam mo iti balay ti amom, anak? Okay laang nanang. Panagkunakit na singpot da. Nasaya at matngarod no kasta, iti kasta. Saan ka amarigatan? Duadalaang matapagsirbyak, nanang. Kan nasingpot ti anak ni madam. Saan akas kadagiti daddo mga amo, abaon. Ala nga rod, aginanakan anak ko. Tada pa'y klasem inton bigan. Good morning, Jessa. Good morning, Matt, June. Kumusta ti trabaho? Kabalam ka di matlaeng? Saan ka amarigatan? Wan, kan nasingpot dagiti amo. Mano ka di ti serserbiam nga amom? Duadalaang, agina. Nasayat nga rod. Tapno saan ka unay amarigatan? Wan, kan amom, nagsingpot kanyak ni Sir Denver. Saan analastog akas nakadagiti daddo mga amo. Denver? No kasta? Lalaki ti anak ti boss mo? Wan, kat pagyamyamanak iti apo, tanasingpot kanyak. Apay akas to'y matantirik na. Kasla kayat ko Sabado kuman. Tapno mapana kon iji balay da Madam Sandra. Kailiw ko ang makita ni Sir Denver. Anya nga tati kayat asawan na ito eh. Crush kon samot kang ni Sir Denver. Malaksid ngamin agwapo. Nagsingput pa'y. Nalaing amakiin ni istorya. Akas na nabayagan nga agam-am mo kami. Makaturog-turog ak matan. Maturog ako na.
Nasayatan da ka na, Jessa. Adda ka di iparamid mo, sir. Awan mat. Mailiwak lang kan ka. Ni Sir Mat, apay ko makakailiw na. Amo mat. Ni mamalaan ti kadwak dito'y balay. Kanayon pa'y ngawan. Siyempre, narigat ti agmay-maysa ng awan kasasauna. Kasta ka di, sir. Wen, may mayat mo't lang no adda ka. Tapno adda kadwak. Kasta ka di, sir. Ay, sige nga, Rod. Rugi akong tagtrabaho. Tani, ado ti trabaho nga agururay kanya. Sige, saan mo na problemahan ti agluto? Siyakton ti agluto iti kananta. Ay, saan na, sir? Trabaho dayta. Siyak tulatan ti agluto. Siyakon, tapno na dardaras amalpas mo ti trabaho. Ang mga numaamuan ni Madam, katungtan na. Asino kumangay ti agipulong, kat dudwata mat dito'y. Ha? Alakit din. Rugyamon ti agtrabaho. Basta siyak ti agluto. Nalaing kagayam nga agluto, sir. Siyempre. Para kan kaday to'y alinutok. Tapno maramanam. Uray gayam awan katulong nyo, sir. Kabailan nyo mat gayam. Siyempre mat Idi awan ka pa'y dito'y balay. Siyak ti para luto iti kanan mi kan ni mama. Kasta ka di, sir. Wen, sigudan analaing nga kagluto. Among ka di. Agpada ti kursuta. Kasta ka di, sir. Wen, iso nalaeng. Tasaan nga agpada ti pagad-adalan ta. Jessa, adda importante a papanak iti duwang nga aldaw. Sikapay lang ti makaammo diti balay. Wan, Madam. Kadwayo ka di ti anak yo? Saan? Maipapan iti trabaho ti papanak. Iso makaamukan kan kuhana. Saan mo abaybayan ti anak ko? Wan, Madam. Kaano ka di ti ipapan nyo? Itan, katiyimpakim dagiti alaak nga arwata. Wan, Madam. Gusto daytan, Jessa. No nabannog ka, aginanaka. Sa nabale, awan ni mama. Sa anak mo't nga gungat, oray saan ka ngagtrabaho. Kasano no sumangpet ni mamam, kat narugit ti balayo. Di tanak, sir. Diin tundandanin na sumangpat sa kagdalos. Tangtangdanan nakmat ni Madam iti husto, sir. O di agtrabaho akmat nga rod iti husto. Day talaunay ti magustuakan ka, Jessa. Among ka di. Anabayagan nga da pa naggustukan ka. Ay na, sir. Saan kayo kumamit amang rabak iti kasta? Sa anak amang rabrabak, Jessa. Ay ayatan ka. Awan ka di mat panagayat mo kanyak. Sa anak ama ikarikan ka, sir. Baknang kayo. Idin to tamarigrigat kamilaan. Saan aday tati pangibasaran iti ayat, Jessa? Nasingpat ka. Kat dayta, ti kinayat ko kan ka. Sir? Jessa. Ay ayatan nakadimat. Ti imak, sir. Saan ko nga ibatan ti imam? No saan mo usungbatan ti saludsod ko? Ay ayatan nakadimat. Oo, sir. Ay ayatan ka man. No kasta. Denver nga ro tiyawag mo kanyak. Diyak kayat ti sir nga yawag mo kanyak. Nga, Denver. Amangan no agungat ni mamam. No maaman na dayto eh. Siyak ti makaamukan ni mama. Saan ta kumapay nga ibagbagakin ni mamam? Sa anak pa'y anak kasagana. Saan ta nga mo? No umanugot iti relasyon ta. Amangan no agungat laang. Sige, no isuti kayat mo. Siga ti masurot. Jessa. Adamadmadlaw ko kan ka, Jessa. Kasla kanayon ka, analagsa. Adda ibagak kada kayo, nanang. Kat sapay la ko ma, kasaan kayo nga agungat. Hanya ka di dayta, anak. Kaayan-ayat ko ni Denver. Ti anak ti amo. Ha? Ay, anak.
Ang mga numaisagmak ka, iti panlaki ayan-ayat mo, iti anak ti amom. Sapay la kumata saan nanang. Ay ayatek ngamin ni Denver. Mailiwak ko na ikan ka, Jessa. Denver, anya ka kadi. Ang mga numakita na ta ni mamam. Anya nga ta? No ipudnutan ti relasyon ta. Saan kumapay? Amangan ngamin no agungat laang ni madam. Agad-adal tapay laang. Sa bagay. Kaya't ko ngamin, akanayon ka makit kita. Anya da ito madam? Kwarta. Ha? Apay da ito kwarta, madam? Awatem da ito kwarta. Kat umikat kan kas katulong ko. Aramatom da ita, tapno maituloy mo ti panagadal mo. Ngam adaywam ti anak ko. Nangag ko ti pagsarsaritaan nyo iti rabi. Pangaasim, Jessa, dakkel ti arapaap ko iti anak ko. Apaman ang makaturpos, agabroad kami. Isu anasaysayat, nga itapay laeng, aglinipat kayon. Madam. Adaywam ko ti anak ko. Sige, Ma'am Sandra. Awatak da ito kwarta. Ngam utang ko kada kayo. Isublik tumatla. Ay na, talaga asikatin ti restaurant mo, friend. Kas kumaita, nagadumanan ti tao. Wan nga rod, friend. Kat plano ti agpatakder iti branch. Kat sika ti pagbalinak a manager. Ay, bongga! Kaya ko na ita. Go, go, go! Adayo pa'y bakla. Mangkita akpay iti mayat allocation a pagpatakderan. Ah, mabitlaing ay. Pag serbiak pa ka sarsarit na customer. Ay no, nagwapo. Sika talaga. Basta gwapo, masiputam adagos. Sika mo ti sapsapulen na. Ah? Sino nga minday jay? Waiter? Ni Denver. Am-among. Wan. O sige, mapanak iti ayan na. Okay. Apay akilak na nagpakita ni Denver. Kunak no adda ijay abroad. Nagsublida nga tan dito'y Pilipinas. Aday tan tinagtugawan na. Anya ti maipay ko, sir? Agtugaw ka kuma, Jessa. Mabalin ka din agsarita ta. Sige. Sinapsapol ka. Itatanak-awit kami kan ni Mama dito'y Pilipinas. Pasensya ka kuman iti napasamak iti kalabas. Inistrikto anak ni Mama. Di na impalubos ang makipagkita akan ka. Kat idi nakaturpos ako na. Nag-abroad kami. Kat ita, apay ang nagpakita ka kanya. Kaya't ko ang maamuam. Asaan ka napukaw iti panunot ko. Sikapay lang ti ay ayatag. Aging gaita. Kasano ni Mama? Saan nga umanugot day jay iti relasyon ta? Agrigrigat kang itan, Jessa. At danadagsan asakit ni Mama. Isu akapilitan ang nagawit kami. Kaya't ko ang makasarita ni Mama. Mabalin ka di, Denver. Sige. Sumurot ka kanya. Sika. Wan, madam. Adtuyak, tap na isublik ti kwarta nga impabulod yo kanyak ini. Jessa, pakawan anak. Iti anyaman na madi anaaraamid ko idikan ka.
Pagyamanak pa'y kititikas diyang inaramid yo, madam. Gapo iti inaramid yo. Simaya at ti kasasaad mikin ni nanang. Gapo tanasaya at kaatao. Iso ako nam, asimaya at ti kasasaad yo. Itatagda kayon dito'y Pilipinas. Anya ti planom, Denver. Ang biro kak iti mabalin ko asar ka na pagtrabahuan. Iti kasta. At daw sarang mikin ni mama. Mabalin ka di asumrakan iti restaurant ta. Amok ngamin analaing ka ngagluto. Restaurant ta? Kunam? Juan, gaputa iti saan amamayag. Ayat ko nga agkalay satan, Denver. Jessa, agyamanak iti daytang imbagam. Nakaragsaksakak. Kat agyamanak unay kan ka. Ita, naragsak kami ngagdandan na kas-agasawa kini Denver, Mr. Lonely. Ket ti daw dawat ko iti Diyos, sapay la ko ma, tagpaut pa iti biyag dananang ken ti ina ni Denver. To'y pagayam mo, Jessa. Jessa pagayam ko, agyamanak iti da ito'y apakasaritaam. Ket ti makunak, itultuloy mulat ti agbalin anasaya at atao. Iti kasta, ad-adu pa iti sumangbay, abindisyon kan ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailingad iti naga na Jessa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kinin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Kasanon ti pa naghadal ko. No ipamaysak ti susurot ko kada kayo kadagiti misyon tayo. Wano operasyon. Agturpos kan iti high school. Ket mabalin mo matlat na ti agadal nga oray sumursurot ka kada kami kadagiti misyon tayo. Wan matkit di? Adamot la kanya, no kayat ko pa'y ti agadal. Wano ipamaysakon ti susurot ko kada kayo. Wana, kas na ko namin. Sikat ti masurot iti anyaman akayat mo nga aramidan iti biyag mo. Sikat ti agdesisyon para iti biyag mo. Itata nakaturpos kan iti high school. Anya ti planom. Ikarigatan mi nga isakan ti panagadal yo kadagiti kakabsat mo basta igaadyo ti agadal. Nanang, jakon ituloy ti agiskwela? Anya? Anya nga ron ti aramidam? Sumurot akon kadagiti nakikapangak ag grupo. Anya? Unay kalakit din anak ko. Idi pa'y lang nga ibagbagak nga awan maganab mo iti dayta asimurutam. Nga maapay nga ipapilit mo ti kayat mo. Nanang, siyak ti ad-adda nga agdesisyon para iti bagik. Uray ka di da kami anaganak mo kat di mo denggan ti pamagbagami. Nanang, inya nakdakla ang diti lubong. Kat saan yun apagrebengan apakibyangan ti anyaman a planok para iti biyag ko. Apay, kasta ti inmula da iti panunot mo? Dakkel ti karbengan mi kan kata anak da kaket nga rod. Ipatpatag da ka unay kat di mi kayat amayaw awan ka iti nalintag adana. Sige, panawan ka pa'y nanang. Adaramidak. Anak, agsarita tapay kumana imbag. Pinanawan na kunti anak ko. Awanan. Talaga anak ko laapan ti panunot ti anak ko. Amukan ka ni Pedring. Nagapoy di abra. Hi. Siyak ni Joanna. Nagasatakta na mamuka, Joanna. Ket sapay la ko ma, tagbalinta na singad iti tunggal maysa. Wana, apay kitin asaan? Kat may samat a grupo ti ayanta. O sige, agsarsarita kayo. Panawan kayo, pay.
Joanna, saan ka kandian napilit lang ng may dito? Saan? Simuro tak ka di? No sa anak adisidido iti umay ko dito Kumusta nga tan ni Joanna nga anak ta? Day tangarod ti dita mo. Tamanipod kimuyog kadagiti rebelde. Dinan impakaam mo no anya ti kasasaad na. Kinulaapan ngam indagi jay at tao ti panunot na. No apay mat adi na inaramat ti utak na. Nakumbinser, adi naman la pinanunot ti masakbayan na. Di na taimpangag adadakkel na. Huwag nga rod lakay. Mas pinati na dagi jay at tao. Una, nalaing da ngamin amang kumbinser kadagiti agtutubo. Adu dagiti karida. Ngam di dalaam mo. Asab sa bidungan lagayam dagiti rebelde ti panunot da. Ay, sapay la kumata saan amay sagmak no sa dino man ti ayan na ita. Sapay la kuma, bakat. Itilas od ti talo na tawan. Nadantan iti duang anak. Wan nga rod pidring. Kad iti mabiit. Maisina kadata dagiti anak ta. Kasladyak kabaulan ang maisina da kadata. Awan maaramidan ta. Taday tamat ti pagalagadan dito'y arumbang asurutan. Wan nga rod. Agpaiso. Anak ta ida. Ngam ko kwa dagiti kagrupo ta dagiti anak ta. Isuda ti makaamu ang mga iwan, kan mang padakkel kadakwada. Kan saan to ang mabalin abisitaan ta ida akanayon? Nang ronakan ka. Dakkel ti pagrabangam iti grupo tayo. Tas si katitalkan dagiti kakadwa amang igam iti kwarta ti grupo. Wen pidring. Iso asa anak abasta-basta makapanaw dito'y ayan tayo. No payad da pandemya iti sangalubungan, saan tayong agsardang ang mga ramid kadagiti misyon tayo. Kadagiti rumbang, ngay patungpal tayo a misyon. Wen Pangulo! Sana napad day ta a COVID, tapno agsardang tayo amang laban iti kurap a gobyerno. Pangulo! Joanna, kitaan nyo dagiti importante a kasapulan tayo. Tagatangan nyo nga umuna. Sakbay nga ipatungpal tayo dagiti misyon tayo. Sige, Pangulo. Iti daytoy apanawan ti pandemya. Kumusta nga tan dagiti anak ta? Di kagdanag. Tanako namat ti kadwa tayo amangay aywan kadakwada. Amayat ti kasasaan da. Madanaganak ka ni Anjo. Tada sakit na nga asma. Magnala iti apagbiit kat mabanugan. At damat kiti usarandaan ni Bulay, sir. Para kadagiti kaski ni Anjo ti sakit na. Diyay intad iti ti kadwa tayo iti organisasyon. Manipod iti sabali apagilyan. Wan mo't kit di Ngam itala amariknak. Kastoy gayam tirik na ti maysa nga ina. Madanagan aklat ta. Para kadagiti anak ta. Maawatan ka, Joanna. Ngayon masapol nga aklunan ta. Asaan ta amakaden na dagiti anak ta. Pangaasim, Pangulo. Kaya't ko lang makita dagiti anak ko. Uray apagdarik matlaang. Nakunak mat kada kayo. Asaan ang mabalin abisitaan nyo ita? Kaya't ko la ida ang maara ko, Pangulo. Mailiwak ko na yan kadagiti anak ko. Hindi mo ka di maawatan. Anak yo la ida.
Ngem saan ada kayo ti mangiturong iti biyagda? Amok dayta, Pangulo. Ngam kas ina, talaga ama iliwak kadakwada. Uray itala ko maagundaway ang makitak ida. Ladingitag, ngem awan ti asino man kada kayo ang mapalubusan amang bisita iti anak na. Nalawag mat siguro kan kadaytan. Paulit-ulit ang nagpakpakaasi ak kadagiti leader tayo abisita at dagiti anak ta. Ngam talaga adinak palubusan. Joanna, di mo kuman ipilit ti mapanmangkita kadakwada. Ta saan nga rod ang mabalin? Iso nga dua-dua ako na. No talaga anasaya ti kasasaad dagiti anak tawon no saan. Pangasi, di ka nagpilit ang mapanijay. Tama nga na maisagmak kalahin. No di mo kaya't abisitaan dagiti anak ta. Palubusan nak. Aglibasap. Tapno makitak lang dagiti anak ta. Anya, di ka agar aramid iti pa kay Rubuam, Joanna. No aramidam ti kasta, siyak a mismo ti mangipulong kan ka. Anya, maaramid mo kanya ti kasta. Aramidag, no di ka dumngag iti saon. Nadlaw ko iti kalabas. Asabalan ti trato kanyak ti asawak. Kan agdwa-dwa ak kadagiti tigtignay na ita. Kasla adda ilimlimod na kanyak. Iso adya kon ibagakan ko na. Ti panggap ko apa naglibas dito eh. Numaadaan ak iti gundaway. Aglibas ak. Sana bale. Tasanay. Kan kabisado kon dagiti lugar adalyasatak. Gaputan na irwama kon. Babaan ka dagiti insay sayang katmi nga operasyon. Apay nga awan dagiti anak ko dito ay. Ibagakan ka ti agpaiso. Natay ti anak mo, ani Anjo. Idi kasagsagan ti pandemya. Anya, ngam apay adiyo man laing bagbaga. Ladingitak. Ngam nagtungpal kami lang itibilin. Ti anak ko. Diya kon makita iti kaano man. Kasanuan na akaran iti COVID. Kati amok, awan tim imaya sa bali at tao dito eh. Adain may agang gana at anangitad iti supply akanin mo. Ijayan ang akaran ti anak mo. Nakapso ti resistensya na. Kan nadadaal mo't ngamin ng jar aramatin na nebulizer. Anyan tinagbalagan di anak ko. Kat ni Alden, apay nga awan dito eh. Insurot dan iti squad ti grupo tayo. Tapno matrain ana imbag. Anya, iti kas jay a kinaubing na. Sa nga pulo ti tawon na. Apay amas daaw ka. Kat amo matasigod akasta ti pagbanagan dagiti anak tayo dito eh. Matrain da para iti grupo. Dagiti anak ko. Agpada na ka din. Adya kon makita ida. Awanan ti maramidak. No di ti agsubli iti daytoy ag grupo. Imbaga, tadida ka dinusa gapo iti panaglibas mo. Tapno laang makitam dagiti anak ta. Nagsubli ak dito ay tawan pagpiliak. Among Pedreng, nasakit tinakam ko ken ka. Taamong gayam anatay ti maysa nga anak ta. Ngam di mo man laing bagbaga. Tapno adadang agladingit ka. Di mo ka di malagip timbagada idi. Anak talaida. Ngam saan ta ida ako kwa. Amok dayta. Ngam itala ang maamiris ko. Itatamay sa akon nga ina. Kan awanan ti may sang anak ko.